Clár greannmhar mothúchánach bheith amhrán cáiliúil le sáideachtaras RTE. Is lista le háirimh na hamhráin mhóréile atá seoltaigh de sáideachtaras a gcaitheamh na mblianta. I used to love her, Hayrap, Clare Island, Green and Red of Mayo, Joyce Country Céilí Band, To Win Just Once agus a Hile nach iad. Bhail is cinnte gur lista le háirimh an Locht Leanta díris atá ag banna huama. Dráma ha gafa le ceolas ceochan imchas blódrachan grúpa a bunaíoch an 1986. Diad faoi a bhuíomh go bhfuil N17 an amhrán is cáiliúil uatha, agus an ceannas mothúchánach agus is mó téagar go dain. Amhrán a thug an cóntas chó agus brise crí eisimirce na nachtódaí. Go dain agus sin níos le brí a rinne pandéma bhain legan álan den amhrán ó Tolú Mackay creatha asan mar le hardú manma a thuirtún. Ní héanúna mar sin go raibh legan na seachtaine seo de eistir an amhráin RTE héan démart bunathe an amhrán seo. Clár greannmhar mothúchánach gur bhain is súpas a bhíonn seo. Dúis an nochta amláin fe mar deir siad, is breáil am héin de sáideachtaras, agus tháinig chuig cairr na deabh a lár na nuachadaí. Fágan sin bá faoi lethegum le hábhar an chláir.